Үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн күндү оҕолор, учууталлар, устудьуоннар уонна төрөппүттэр. Эһиги Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания сарсыардааҥы саҥа күн биэриитигэр холбоннугут. Бу чааска эһигини кытта бииргэ буолуом, мин Нюргиана Александрова. Онтон бүгүн барыбытыгар күнтэн эрэ күндү, чаастан эрэ ураты түгэн саҕаланна. Ол курдук билии-көрүү дойдута, оскуола аана арыллар күнэ номнуо үүннэ күндү көрөөччүлэр. Онтон биһиги хас биирдиибит хаһан эрэ оскуола боруогун аан бастакытын атыллаан, олохпут оҥкулун оҥостубуппут. Ол курдук бүгүн биһиги кырачаан оҕолорбут, оҕолорбутугар саамай долгутуулаах күн. Кинилэр бүгүн оскуола аанын аан бастакытын арыйар уонна билии күнүгэр маҥнайгы кылааска киирэр күннэрэ буолар. Ол курдук бүгүн иккис нүөмэрдээх оскуолаҕа үөрэнэ киирээри сылдьар Аман Хойутанов ийэтинээн уонна аҕатынаан бу бырааһынньыктааҕы линейкаҕа барыахтарын иннинэ биһиэхэ ыалдьыттаан ааһыахтара. Баһаста көрсүөҕүҥ. Үтүө сарсыарданан Аман, Екатерина, Дмитрий. Аха. Дьэ, кырдьык бүгүн эһиэхэ ураты уонна бу күүтүүлээх, долгутуулаах сарсыарда буолла дии. Эһиги уолгут Аман маҥнайгы кылааска барар дьоллоох түгэнэ үүннэ. Төһө долгуйаҕытый төрөппүттэр? Ой, анарыты долгуйан олоробут. 12 чааһы долгуйа күүтэбит. Бүгүн оскуолабытыгар 12 чаастан линейкабыт буолуохтаах. Аман, оскуола диэн тугуй? Оскуолаҕа ити оҕолор үөрэнэр ити билиини ылаллар уонна уонна үөрэнэллэр. Оннук дии. Онтон эн оскуолаҕа бараргыттан төһө үөрдүгүнүй? Үөрдүм. Наһаа үөрдүн да? Наһаа үчүгэйдэ. Онтон эһиги уолгутун бу оскуолаҕа хайдах бэлэмнээтигитий? Туох эмит холобура ити сайыннарар курстарга, үөрэхтэргэ эгин ырыттыгыт дуу, эбэтэр бэйэҕит дьарыктаатыгыт дуу? Биһиги бэйэбит дьарыктыыбыт. Дьиэбитигэр олороммут ити пропистары, ахсааннары барытын үөрэтэбит, алфавиты барытын уже үс түтүөтү сааһыгар билбитэ. Билигин өйүгэр суоттуур, ол иһин иһин пока бэлэм курдук диэммит улаханнык инник туохтарга сырытыннарбатахпыт. Аман, онтон улааттаххына туох буолуох баҕараҕыный? Туох эмит буолар? Строитель. Строитель буолуох, тутааччы буолуох баҕараҕын да? Наһаа үчүгэй Онтон сөбүлүүр кэмҥэр, сөбүлүүр туоххар тугунан дьарыктанаргын сөбүлүүгүнүй, хаамай? Тугу гынааччыгыный? Сүүрээччибин. Аһаа, уонна көрбүтүм ээ ити мааман ийэн инстаграмыгар һэп маннык араас леганан оҥоһук оҥорор эбиккит дьиэ Леганан кэргэҥҥитинэн. оҥорор аһаа. Аһаа. Биһи тугу Титаниги фанаттаабыппыт. Титаниги ынырыктык оҥорор леганан уонна билигин аны самолеттары интэриэһиргиир буола сылдьар. Титаник хасыллаахха тимирбитин хайдах устубуттарын иин бартын биллэр. Дии уонна ити видеолар баалар дии олус тэттик ити тикток игин курдуктары устар эбиккитти онно барытыгар олус көхтөөхтүк үөрэ-көтө уһуллубут буолар дии. Аха. Сөп, онтон эһиги аан бастакытын маннайгы сентябрьгытын өйдүүгүт да биир эмит түгэн өйдөөн хаалбыт түгэннээххит да? Тон миэхэ хаамай төбөбөр хаалбыт диэн мин Чурапчы улууһун Төлөй орто оскуолатыгар үөрэммитим. Ол онно биһиэхэ кыталык үҥкүлээбит кырдалыгар оскуола туппуттара хабыс саҥа икки этээстээх. Ол онно Төлөйгө хаҥа оскуола арыллыытыгар бу улахан төрүт олохпор өйдөнөн хаалбыт бастакы интээбин диэн этиэххэ сөп. Онно бэһис кылааска киирэбин. Ол миэхэтэн хаама үчүгэй интээбит. Антон Екатеринаҕа Мин бу диэн оло бу быһылга үөрэнэ э первый сентябрьга барбын улаханнык өйдөөбөппүн но мин маны уппулахан баантик иилэрдим маамам төбөм хахаччы муус маҕан баантик уонна сарсыарда сэттэ чааска олох маабын кытары сиэттиһэн бараммын оскуолаҕа барарбын наһаа диибин олох хибэккилэ уппулахан хибэккилээх буолааччыбын уппулахан баантиктаах уонна уппулахан сумкалаах барааччыбын Оннук ээ дии миигин эмиэ холобура аҕабын аҕам көтөҕөн турбута кып-кырык киһитим уонна эмиэ уппулахан баанчыктаах этим аха уонна кыайан били көрбөппүн линейкаҕа ол иһин аҕам маннык көтөҕөн турбутун өйдүүбүн аха сөп онтон амаан сөп бүгүн биһиэхэ хоһоон кэһиилээх кэллэ дии эҕэрдэ э эҕэрдэлээх аха Саҥа саҥа үөрэ. Саҥа үөрэх дьылынан, саҥа билии күнүнэн эҕэрдэлиибин. Нааччыгай. Ыксалы Сөп. кытары үөрэттибит. Аха, бүгүн маны линейкаҕа баран этээри сылдьар дии. Аха. Хэп онтон Аманҥа биһиги спонсордарбыт айар кинигэ кыһата маннык бэлэхтэрин ууннулар сөп. Эйигин буллаҕына бу саҥа үөрэх дьыла саҕаламмытынан маҥнайгы кылааска бараргынан итиитик истинник эҕэрдэлииллэр. Оннуттан үтүө үлэһит өйдөөх киһи буола улаатаргар баҕарабыт. Спасибо. Оннуттан Екатеринаттан, Дмитрийтэн ыйытыахпын баҕарабын. Эһиги иккиэн бу артыыс идэлээх дьиэ кэргэн буоллаххыт дии, иккиэн театр артыыстараҕыт. Ол курдук саҥа сезон, саҥа театрга хайдах бэлэмнэнии хайдаҕый саҥа сезоҥҥа? Биһи бу бэһис балаҕан ыйын 5 күн үлэлии тахсыахтаахпыт. Уонна дьэ бу Үүнэр көлүөнэ театра 30 театральный сезон юбилейдаах сезонун арыйар. Уонна бу октябрь үһүгэр Хабарсыйга фестивальга кытта барыахтаахпыт. Хроника безумия диэн спектакльна. Онтон Олоҥхо театрыгар хайдаҕый бэлэмнэнии? То Олоҥхо театрыгар биһиги бу үлэҕэ тахсаарыбыт эмиэ бэлэмнэнэ түбүгүрэҕэ сылдьабыт. Бу ый бэһис алтыс чыһылатыттан үлэҕэ тахсыахтаахпыт. Ол онтон дьаттан мунньах, онтон дьэ көстөн баран иһиэх. Сөп, онтон эһиги дьиэ кэргэнинэн туох эмит маннык традициялааххыт туу туох эмит маннык дьиэ кэргэнинэн онтон сөбүлүүр бырааһынньыккыт туу кыратык онтон ыксырдатан кэпсээн аһарыахха. Туох традициялаахпыт? Биһи улахан оннук маннык бу ханна эрэ баран кэлээһин иин диэбит курдук буолбата биһи дьиэбитигэр чүө бааты бэйэбит ас астанан эбэтэр ас сакаастаан иин баран дьиэбитигэр чүө бааты киинэ көрөбүт оҕобутун кытары мультик көрөбүт уонна бу оҕобутун кытары оонньуубут бэйэбит оонньооччубут рестораннаах диэн Биһи идэбит бэйэтэ бар туох була барыы кэлии үлэтэ буоллаайы бары Аха, ону ол бириэмэҕитин аттараңҥыт оҕоҕутун кытта хайдах дьарыктанаҕытый? Киэһэ десант кэнниттэн, үлэ кэнниттэн кэлэн киэһээтин. Та киэһээтин дии. Онно Сыртаттан эрдэ үлэнэн десантынан тарҕаһыы. Онтон киэһэ хомуллан кэлэн бара. Аха, оннук Антон билигин дьэ билии аартыгар үктэннэ дии. Онон дьэ эһиэхэ бу элбэҕи эрэннэрэр билии дьыла үүннэ. Онон эһиэхэ бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт уонна ситиһиилээх, таһаарыылаах, элбэх умнуллубат түгэннэрдээх күнү баҕарабыт. Онтон күндү көрөөччүлэрбит бүгүн балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр күммүт хайдах буоларын истиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 2 күнүс 13, илин эҥэргэ 2 күнүһүн 13 градуска диэри сылыйыаҕа, соҕуруу улуустарга сарсыарда 3 күнүс 13 градус, Бүлүү бөлөх улуустарга 3 күнүһүн 7, Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 6, күнүһүн 9, арҕаа улуустарга күнүһүн сарсыарда 4, күнүһүн 6 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Халыма Индигир улуустарга сарсыарда 8, күнүһүн 18, Дьааҥыга 8, күнүс 11, Хотугулуу арҕаа улуустарга 6, күнүс 8 градус сылаас буолуо. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 2 градус сылаас. Салгын баттааһына 745 миллиметрга тэннэспит. Күн устата куораппытыгар 1 секүндэ метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 12-14 градуска диэри сылыйыа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит иһитиннэрэллэр. Көмүс көбүөрү тэлгэтэн күлүмүрдэс ыйбыт номнуо тиийэн кэллэ. Биһиги Байанай Байанайдаах балаҕан ыйбыт номнуо үүннэ. Онтон бу күн биһиги сулустарбыт тугу сүбэлииллэрэ, ыйаллара буолуой? Хой, саҥа дьыл аҕалсарга бэртээхэй күн. Бүгүн толкуйдаабыккын олоххо киллэрэргэ дьулус, ыраах айанныырга табыгастаах кэм. Оҕус, бүгүн майгыгын кыана тутун, кыра хархыстарга кыһаллыма, үлэҕэ-үөрэххэ үчүгэй күн, бэйэҕэр саҥаны, уратыны арыйыаххын сөп. Игирэлэр, күҥҥүн дьоһуннаах дьыаланы быһаарыыттан саҕалаа. Докумуоннары кытта үлэ табыллыа, бу күн ылыныллыбыт быһаарыныылар үтүөнү түстүөхтэрэ. Араак, хамсаабат баайга-туолга сыһыаннаах ыйытыктарга бүгүн сөптөөх хоруйдарылыаххын сөп, тугу эмэ сыаналааҕа атыылаһаргын былаанныы сырыт, чугас сиргэ айан бэһиэлэй буолуоҕа. Хахай, бу күн биир дэлээхтэргин кытта чугастык алтыһар кыахтааххын, эйигин тулалыыр дьонуҥ үөрдэллэр, саҥа кэскиллээх билсиһии күүтэр. Кыыс, суохтаабыт өр кэмҥэ алтыспатах дьонуҥ биллиэхтэрин сөп эбэтэр урукку доҕоргуттан интэриэһинэй сонун истиэҥ. Бүгүн барыга болҕомтолоох буол. Ыйааһын. Күн саҕаланыыта кыра аайы долгуйума, бүгүн үөскүүр кыһалҕалар бэйэлэрэ быһаарыллыахтара. Соһуччу үөрүү өр кэмҥэ өйгөр хатанар билсиһии баар. Скорпион, сылаалаах үлэттэн сылайа быһыытыйбыккын. Күн иккис аҥаарыгар сынньалаҥы былаанныыр ордук, бэйэҕэр ураты дьоҕуру арыйар кыахтааххын. Охчут, үпкэ-харчыга сэрэхтээх буолар ирдэнэр, былааннамматах соһуччу атыыттан туттунар ордук, киэһээҕин сөбүлүүр дьарыккар анаа. Чубуку, бу күн былааннаммытын курдук барбат чинчилээх, ол эрээри күн иккис аҥаара саҥа дьыалаҕа ылсарга табыгастаах буолуо, чугас дьоҥҥор сыһыаннаах үтүө сонуну истиэҥ. Күрүлгэн, куһаҕана суох күн, ол эрээри тус санааларгын хомуна тутар уустук, туох ханнык дьыалаҕа ылсыахтааххын билбэт курдуккун, хас да дьыаланы тэҥинэн эккирэтимэ. Балыктар, болҕомтону дьиэ-уот үлэтигэр уур, кыра өрөмүөн үлэтин ыытыаххын сөп, үлэҕэ үөрэххэ кэтиллэр таҥаһы-сабы, туттар кыра малы-салы бүгүн атыылаһарын ордук. Өссө төгүл күүтүүлээх, үөрүүлээх үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит эһиги саҥа күн быһа эпииригэр холбонон көрө-истэ олороҕут. Онтон бары уһуктуох, туруох, сэргэхсийиэх, чэйдиэх, аһыах, биһигитини бииргэ олорон көрүөх, биһигитини кытта бириэмэбитин тэҥҥэ атаарыах. Күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэнэн биһиги бүгүн олус интэриэһинэй биэриилэри бэлэмнээтибит. Ол курдук бүгүн биһиэхэ Саха Республикатын үөрэҕин уонна наукатын министрэ Ирина Павловна Любимова ыалдьыттыаҕа. Ону тэҥэ Саха Республикатын бу ойуулуур-дьүһүннүүр түмэлгэ Арт Сентябрь диэн бырааһынньыктааҕы программа буолаары турар. Ол туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Ону тэҥэ биһиги корреспонденнэрбит эһиэхэ анаан олус сэргэх, туһалаах сюжеттары бэлэмнээбиттэрэ. Ону эмиэ көрөн аһарыахпыт. Ону тэҥэттэн биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар WhatsApp нүөмэрбитин санатабыт. 8914 279 22 62 диэн нүөмэргэ ыйытыылаах буоллаххытына ыйытыыларгытын, сонуҥҥутун, эҕэрдэҕитин хаартыскалаан биһиэхэ ыытаргытын күүтэбит. Оччоҕуна биһиги Сахабыт сиригэр аһаҕас эпииргэ манна ааҕан тэҥҥэ үллэстиэхпит диэн эрэннэрэбин. Онтон билигин салгыы күндү көрөөччүлэрбит кылгас рекламаҕа тохтобулга барыаххайын. Үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн эһиги Саха көдүрэр иһитинэр компания сарсыардааҥы саҥа күн биэриитигэр холбонон олороҕут. Онто күндү көрөөччүлэрбэр бүгүн эһиэхэ иһитиннэриилээхпин. Ол курдук бүгүн ол эбэтэр балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр Кыайыы биэһин сыла үбүлүөйдээх дыбарыаска Кыайыы дыбарыаһыгар сарсыарда 10 чаастан киэһэ 5 чааска диэри аһаҕас аан ыытыллыаҕа. Бу манна эһиги кэлэн оҕолоргутун араас спортивнай секцияларга суруттарыаххытын сөп. Ол курдук волейболга, баскетболга, ону тэҥэ мини-футбол курдук көрүҥнэргэ суруттарыаххытын сөп. Ону тэҥэ балаҕан ыйын түөрт күнүгэр сынньалаҥ уонна культура пааркатыгар күнүс биир чаастан оҕолорго анаан кружок фестиваля ыытыллыаҕа. Бу манна эһиги оҕолоргутун эмиэ араас секцияларга, кружоктарга биир сиргэ кэлэҥҥит суруттарыаххытын сөп буолар. Ону тэҥэттэн оҕолорго бу манна мастер-класстары уонна араас тэрээһиннэри, оонньуулары ыытыахтара. Онон оттон балаҕан ыйын түөрт күнүгэр күнүс биир чаастан сынньалаҥ уонна культура пааркатыгар эһигини күүтэллэр. Онтон бу сарсыарда биһиэхэ истиҥ илдьиттэр киирдилэр. Ол курдук ааҕан иһитиннэрэбин. Тапталлаах сиэннэрбэр Аленаҕа, Джессикаҕа, Эдикка, Надюшаҕа үөрэх-билии күнүнэн эҕэрдэбин ыытабын. Үөрэххитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, эҕэрдэни кытта эһээҕит Сэмэн диэн олус истинник бээтин эҕэрдэтин эһээҕит Сэмэн ыыппыт. Бу курдук истин илдьиттэргитин, эҕэрдэҕитин, сонуҥҥутун биһиэхэ ыытаргытын күүтэбит. Онтон билигин салҕыы күндү көрөөччүлэрбит бу күҥҥэ бу сарсыарда биһиэхэ туох сонун баарый? Салҕыы тылы биһиги информационнай сулууспа үлэһиттэригэр биэрэбит. Үтүө сарсыарданан, Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт, студияҕа Иван Яковлев үлэлиибин. Саха сиригэр бюджет эйгэтин үлэһиттэригэр хамнастарын эбэн ааҕыахтара. Холбоон 52 тыһыынча киһи хамнаһа үрдүөҕэ. Ол курдук саҥа балаһыанньанан үлэ ыйдааҕы төлөбүрүн акылаата улаатыаҕа, онно дуоһунастаах дьон хамнаһын акылаатын, үлэни көҕүлүүр төлөбүр уонна компенсация суумата чопчуланыаҕа. Онон учууталлар, эмчиттэр, оскуола иннинээҕи оҕо тэрилтэтин үлэһиттэрин хамнаһа улаатыаҕа. Ону таһынан төгүрүк тулаайах оҕолору көрөр, итиэннэ социальнай үлэһиттэр, культура салаатыгар үлэлээччилэр, орто уонна үрдүк идэлээх үөрэх преподавателлэрэ уруккутунааҕар элбэҕи аахсыахтара. Балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн суоппардарга суолталаах кэккэ сокуоннар, уураахтар олоххо киириэхтэрэ. Ол курдук эрдэ чэпчэки үктээх транспорга техническэй туругун көрөллөрүгэр 82 пууну булгуччу бэрэбиэркэлиир буоллахтарына, үүнэр ыйтан ити пуун ахсаанын 55-кэ диэри аччатыахтара. Маны сэргэ техническэй туругун бэрэбиэркэлиир дьон массыына аанын астахха, таарыйдахха сэрэтэн тыаһыыр анал тэрил үлэлээбэтигэр, моторуттан арыы сыа таммалыырыгар улаханнык наадыйыахтара суоҕа. Суоппардары үөрэтэр оскуола үлэтигэр эмиэ кэккэ уларыйыылар баар буолуохтара, мантан ыла саҥа уруулга олорон эрэр дьону элбэхтэ куорат иһигэр ыыттарыахтара. Ити оннугар анал былаһааккаҕа ыытар чааһы аччатыахтара. Хаҥалас улууһун Булгунньахтааҕар доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо анаан социальнай такси сүүрэр. Бу тимир көлөнү олохтоох дьаһалта атыылаһан биэрбит. Уматыгын эмиэ нэһилиэк бүддьүөтэ уйунар. Социальнай такси өҥөтүнэн хас сэрэдэ ахсын туһаныахха сөп, бу күнү нэһилиэк бэтэрээннэрин сэбиэтэ бигэргэппит. Доруобуйаларынан хааччахтаах дьон үксүн маҕаһыыҥҥа, балыыһаҕа диэри тастараллар, такси суоппара күҥҥэ 5-6 сакааһы оҥорор. Бу саҥа сайдан эрэр көрүҥ билиҥҥи олоххо, ону дэриэбинэҕэ кырдьаҕастар, кыамматтар наһаа элбэхтэр. Ону баһаамай наадалаах, тоҕоостоох бириэмэҕэ манныгы тэрийбиттэрэ олус үчүгэй. Среда буоллаҕына саамай тоҕоостоох күн дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, средаҕа анализ ылаллар балыыһаҕа. Ону кырдьаҕастар анализ туттара кэлэллэригэр массыына баара олус үчүгэй. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка уопсай дьиэлэргэ атырдьах ыйын 25 күнүттэн студеннары олохтоон саҕалаабыттара. Быйыл 14 уопсай дьиэҕэ өрөмүөн үлэтин ыыттылар, итиэннэ сууйан-сотон студеннары көрсөргө бэлэмнэр. Билиҥҥи туругунан тыһыынчаттан тахса ыччат киирэн оннуларын буллулар. Бу нэдиэлэҕэ үгүс устудьуон киирэрин кэтэһэллэр. Быйылгы үөрэх дьылыгар 6 тыһыынча кэриҥэ устудьуону уопсай дьиэнэн хааччыйарга былаанныыллар, мантан 1,5 тыһыынча миэстэтин бастакы куурус ыччатыгар аныахтара. Уопсайга киирии боппуруоһа бэйэбит локальнай балаһыанньабытынан буолар. Уопсайга киирии балаһыанньатынан, онно социальнай категорияларынан көрөбүт. Маҥнай уопсайынан хааччыллаллар тулаайах оҕолор, төрөппүтэ суох хаалбыт оҕолор, онтон бастакы иккис группалаах инбэлиит оҕолор, ветераны боевых действий, перенесшие лучевую болезнь, онтон уже социальнай категориянан аргадик түһэн иһэбит, элбэх оҕолоох, биир төрөппүттээх, кыаммат дьиэ кэргэн диэнтэн салгыы уже түһэн иһэр. Үүммүт күн үлэҕэ хамнаска таһаарыылаах буоллун, көрсүөххэ диэри. Бу кэмҥэ биһигини кытта саҥа холбоспут көрөөччүлэрбитигэр үтүө сарсыарданан буолуохтун. Эһиги Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа саҥа күн биэриитигэр холбонон быһа эфиргэ олороҕут. Онтон бу сарсыарда биһиэхэ билии үөрэх дьыла саҕаламмытынан эҕэрдэлии ыалдьыттыы кэллэ Саха Республикатын үөрэҕин уонна наукатын миниистирэ Ирина Павловна. Үтүө сарсыарданан. Аха. Дьэ, Ирина Павловна, үөрэх дьыла саҕаланна, бэлэмнэнии хайдаҕый? Та биһиги сыллата балаҕан ыйын маҥнайгы күнүн, билии күнүн долгуйа кэтэһэбит. Ол курдук республика үрдүгэр барыта оскуолалар, оҕо уһуйааннара, орто үөрэх тэрилтэлэрэ бары өрөмүөннэнэн, туох баар приемканы барытын, комиссияны барытын ааһаннар, бэлэмнэнии сүрдээх күүскэ барда быйыл. Оннуттан биһиги учууталларбытын бэлэмнээтибит. Саамай сүрүнэ диэн саҥа стандарт киирэринэн учууталлары барытын үөрэттибит. Ону таһынан маҥнайгы кылааска үөрэнэ киирэр оҕолорго эмиэ эҕэрдэлэри бэлэмнээн, кинилэри хас биирдии оҕо барыта оскуолалаах уонна сөбүлүүр оскуолатыгар киирэригэр талан ылбыт кылааһыгар, оскуолатыгар киирэригэр сүрдээх улахан үлэ барда. Онон биһиги бүгүн бэлэммит. Һэ, оттон быйылгы үөрэх дьылыгар туох саҥа сүүрээн баарый? Сыл ахсын оттон үөрэх сыла барыта уратылаах буолар. Ол курдук быйылгы үөрэх дьыла биһиэхэ биһиги бэйэтин сүрүннүүр Россия наукатын үөрэҕин министри онон таһынан үөрэхтээһин министерствота икки министерстволаахпыт биһиги Россияҕа олор этиилэринэн үрдээх элбэх биһиэхэ ыйыылар бааллар. Бастатан туран оттон биһи ыччаттарбытын, оҕолорбутун иитии үлэтин саҥа биир сүрүннүүр тосхол ылыммыппыт былырын ол курдук онон биһиги оҕону дойдутун төрөөбүт дойдутун иитэргэ таптыырга иитиигэ уонна оттон оскуола иһинээҕи үлэлэри биир кэлим дьаһалынан ыытарга оннук биһиэхэ ыйынньык кэлбитэ. Ол иһин биһиги бу иитии үлэтигэр улахан болҕомто уурабыт. Иккис сүрүн сүүрээммит диэн бу үөрэтии саҥа стандартыгар уларыйыылар киирдилэр. Ол курдук маҥнайгы уонна бэһис кылаастар саҥа стандартка быйыл киирэллэр. Онон быйыл эмиэ ураты сыл буолар диэн этэбит. Аха. Дьэ бу саҥа сүүрээн ФГОС уларыйар эбит дии. Бу манна туох уратылааҕый? То федеральный государственный стандарттар биһиги билигин саҥа стандарт ааспыт үөрэх сылыгар 11 кылааска тахсыбыта. Онтон бу биһиэтин эмиэ ааспыт үөрэх сылыттан бэлэмнээннэр бу саҥа стандартпыт саҥардыллан биэрдэ. Ол курдук биһиэхэ үөрэтии уонна иитии биир сүрүн сүрүн биир үлэбит буоларын быһыытынан үөрэтиигэ иитии чааһа эмиэ киирэн биэрдэ. Онон биһиги хас биирдии урок иитэр суолтатын уонна ону урогу билиини хайдах учуутал биэрэргэ ньыматыгар онно сүрүн болҕомто ууран учууталлар бэлэмнээһин барда. Хэп ону тэҥэ буллаана маннык диэн бар дии холобура саҥа эмиэ сүүрээн киирбит эбит сөп. Ити оскуола саҕа урогу хаҕалыыларыгар эмиэ саҥа маннык сүүрээннэр киирбиттэрэ да уруогу гимтан саҕалыахтаахтар аха итинник иһин диэн Ити отон иитии үлэтин биир хайысхата буолар. Хас биирдии үөрэх тэрилтэтигэр бүгүн Россия уонна Саха сирин былааҕа өрө көтөҕүллүөхтээх уонна гимнэр ылланыллыахтаахтар диэн. Ол курдук хас биирдии понедельникка оҕолор торжественнай линейкалаҕа былааҕа өрө көтөҕүү буолуохтаах уонна пятницаҕа түһэрии. Онно методическай рекомендациялар биһиэхэ барыта кэлэн тураллар. Онон хас биирдии оскуолаҕа барыта оннук буолуохтаах диэн биһи билэбит. Наһаа үчүгэй. Онтон Ити федеральнай тосхол иитинэн республика үгүс улууһугар бу улахан хаҥа үлэ бөҕөтө барбыт эбитти, өрөмүөн буоллун, саҥа тутуу, киирии бөҕөтө буолбут. Онон тэҥэттэн бу учууталларбыт саҥа ФГОС үөрэҕигэр оҕолору үөрэтээрилэр үөрэх курс бөҕөҕө үөрэммиттэр эбитти. Бу манна ханнык улууска холобура чуолаан этиэххэ этэ дуу маннык хаҥа оскуола киирдэй диэн? Оттон биһиэхэ хаҥа оскуола тутуута үөрэхтээһин диэн национальный проект иһинэн ыытылла турар. Уонна биһиги республикабытыгар эмиэ бэйэтэ инвестиционный программа бар. Ол иһинэн эмиэ тутуу барар, уһуйааннар уонна оскуолалар тутуулара. Ону таһынан оттон биһиэхэ үгэс хас сыл буолла биһиэхэ үтүө дьыаланан эмиэ республика бэйэтэ программалаах. Онон эмиэ оҕо тэрилтэлэрин тутар. Бу бүгүн биһиэхэ Нам улууһугар Кириэс Кытылга эмиэ бу национальный бырайыак иһитинэн тутуллубут. Хаҥа улахан интернаттаах оскуола бүгүн аһыллар. Онон бүгүн үөрүүлээх күн Нам улууһугар диэхпин баҕарабын. Онтон ону таһынан онтон Ньурбаҕа тутулла тураллар оскуолалар, Кэбээйигэ, Кэбээйигэ тутуллар. Онуттан Дьокуускай куоракка сүрүннээн эмиэ тутулла тураллар. Онон бу сылга биһиэхэ барыта эминник былааннаммыт оскуолалар онно уһуйааннар олоххо киириэхтээхтэр. Онтон өрөмүөн үлэтэ сүрдээх күүскэ барда. Быйыл биһиги сайын хаһан даҕаны буолбатах элбэх үбү 2 миллиардтан тахса үп республикабытыгар кэлэн бүһүн аҕыс оскуолаҕа ремонт хаҕаламмыта. Онтон 38-һа билигин үөрэх быйылгы үөрэх ылыгар тутулунна. Хүрбэтэ аныгыскы сылга икки сыллаах ремоннар буоллулар. Ремонт үлэтэ сүрдээх ыарахан условияҕа барда. Бу үлүгэрдээх сыана ыарыы турар кэмигэр уонна үлэһиттэр суох кэмнэригэр сүрдээх кытаанахтык ол гынан күн бүгүн биһиги оскуолаларбытын барытын аһан үөрэх сылыгар бэлэммит диэн Наһаа үчүгэй дии. Түттэн күндү оҕолорго, устудьуоннарга, уһуйааччыларга эҕэрдэ. Оттон үгэс быһыытынан биһи балаҕан маҥнайгы күнүгэр оскуолаларга, уһуйааннарга уонна орто анал үөрэх тэрилтэлэригэр линейкалары ыытабыт. Онон хас биирдии кырачаан маҥнайгы кылааска киирэр үөрэнээччилэргэ, оскуола бары үөрэнээччилэригэр, студеннарга, төрөппүттэргэ уонна учууталларга Ыраах хоту улуустарга үлэлии тиийбит эдэр учууталларга мин туһаайан эҕэрдэбин эмиэ тиэрдиэхпин баҕарабын. Быйылгы үөрэх үрдээх элбэх ситиһиилээх буоллун, элбэх саҥа идеялар киирдиннэр учууталларга, оҕону иитиигэ, үөрэтиигэ. Онно хас биирдии оскуола аана күн ахсын үөрэ-көтө аһылыннын, оҕо аһаҥатынан чугдаардын диэн баҕарабын. Наһааччы Ирина Павловна, кырдьык даҕаны бу быйылгы үөрэх дьылыгар олус элбэх үлэ барбыт эбит диэн бэлиэтээтибит. Ону тэҥэттэн биһиги оҕолорбут саҥа үөрэх дьылыгар саҥа фугоһунан эмиэ үөрэнэллэр эбит. Онуттан бүгүҥҥү элбэҕи эрэннэрэр өссө биир үөрэх дьыла кэлбитинэн эһиэхэ итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун, бүгүҥҥү күҥҥүт ситиһиилээх уонна үрдүк таһымнаахтык ааһарыгар баҕарабыт. Махтал. Ото күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ олус элбэх сарсыардааҥы эҕэрдэ киирбит. Ол курдук ааҕан иһитиннэрэбин. Бүгүн төрөөбүт күнүнэн кэрэчээн кыыспытын Дианочка Постникованы 11 сааһын томточчу туолбутунан истинник эҕэрдэлиибит. Балаҕан ыйын биир күнүнэн эҕэрдэ, туйгун үөрэҕи куруук биэс сыанаҕа үөрэнэргэр элбэх ситиһиилэри дьоллоох оҕо сааһы баҕарабыт. Күүскэ сыллыыбыт эҕэрдэни кытта Ытык Күөлтэн эдьиийгит Анна, Федор Колесовтар диэннэр олус үчүгэй эҕэрдэлэрин ыыппыттар. Ону тэҥэ Үтүө күнүнэн Үөһээ Бүлүү Намыгар олорор күндүтүк саныыр бырааппытын Корнилов Радомир Алексеевыһы бүгүн 55 сааһын туолбут үөрүүлээх күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт күн сиригэр баар бары үтүөнү, кэрэни, чэгиэн чэбдик доруобуйаны, дьолу-соргуну, ийэҥ уонна бииргэ төрөөбүттэриҥ диэн олус истиҥ наһаа үчүгэй эҕэрдэ кэлэн түспүт биһиги биһиэхэ онну тэҥэ буоллаҕына эмиэ биир иһитиннэриини ааҕан кэбиһиэм үтүө сарсыарданан ити балаҕан ыйын маннайгы күнүнэн оскуолаҕа бараары сылдьар оҕолору эҕэрдэлиибин диэбиттэр ону тэҥэттэн билигин кылгас рекламаҕа тохтобул. Аламай үтүө сарсыатынан күндү көрөөччүлэрбит эһиги саҥа күн биэрии быһа эпииригэр холбонон олороҕут. Күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ олус элбэх иһитиннэрии, эҕэрдэ, бүхастырда киирдэ. Ол курдук ааҕан иһитиннэрдэххэ маннык буолар. Күндү таптыыр кыыспытын, балтыбытын, доҕорбутун Барабанова Марианнаны үөрүүлээх төрөөбүт күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, үөрэххэр үрдүк ситиһиилэри, билиилээх, үөрэхтээх киһи буол, элбэх эрэллээх доҕоттору, куруутун үөрэ-көтө аргыстаах дьоллоох оҕо сааһы эҕэрдэни кытта ийэҥ, убайыҥ, доҕотторуҥ диэн истиҥ илдьиттэрин ыыппыттар. Бүгүн сырдык иэйии кууста диэн наһаа үчүгэй эмиэ хоһоон биһиги көрөөччүлэрбит ыыталлар. Уус Алдан Дүпсүн орто оскуолатыгар маҥнайгы кылааска үөрэнэ киирэр Харысхан Николаевы, Найахы орто оскуолатыгар маҥнайгы кылааска барар Ларьяна Исакованы балаҕан ыйын Билии күнүнэн Маҥнайгы күнүнэн үөрэнээччи аатын сүкпүттэринэн эҕэрдэбин ыытабын, бигэ доруобуйаны, үчүгэй үөрэҕи, бэрээдэги баҕарабын диэн Бороҕонтон эбээлэрэ Елена бэйэтин эҕэрдэтин быһа сырда сиэннэригэр наһаа үчүгэйдик ыыппыт. Күндү көрөөччүлэр, онтон өскөтүн эһиги үлэ көрдүүр буоллаххытына, айар куттаах буоллаххытына, ону тэҥэ бэйэҕитин ыытааччы быһыытынан холонон көрүөххүтүн баҕарар буоллаххытына, кэлэр иһитиннэри эйиэхэ ананар. Киэһэлик биэриини өйдүүгүн? Киэһэлик биэрии саҥа айар дьылга эргиллэр. Саха телевидениетигэр саҥа биэриигэ ыытааччылары сүүмэрдиибит. Балаҕан ыйын иккис күнүгэр эдэр уонна орто саастаах дьону кастиҥҥа ыҥырабыт. Кытаат, бу көстөр электроннай почтаҕа резюмеҕын бэйэҥ тускунан суруйугун хаартыскалаан туран ыытталааҥҥын арыйар бар дьоҥҥор көстөр үтүө түгэни мүччү тутума. Балаҕан ыйын иккис күнүгэр күнүс үс чаастан күүтэбит. Күн аайы дьоҥҥо-сэргэҕэ үтүөнү, үөрүүнү бэлэхтиэххэ, оччоҕуна онтукайбыт бэйэбитигэр хас да бүк эргиллэн кэлиэҕэ. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ эҕэрдэ бөҕөтүк киирэн, ону хайаатар даҕаны бу сарсыарда бүгүҥҥү үөрүүлээх бырааһынньыктааҕы күҥҥэ ааҕан иһитиннэрдэхпинэ сатанар сөп. Оҕобутун Сардаанчыгы бүгүҥҥү билии-көрүү күнүгэр маҥнайгы кылааска киирэргинэн күүскэ эҕэрдэлиибит, таптыыбыт, күүскэ да күүскэ диэн бэйэлэри төрөппүттэрэ ыыталлар. Сөп оттон күндү көрөөччүлэрбит бүгүн хастарда биһиэхэ туох сонуннаахпытый? Салгыы тылы информационнай сулууспа үлэһиттэригэр биэрэбит. Үтүө сарсыарданан эфири Саха сирэ информационнай биэрии салҕыыр студияҕа Иван Яковлев үлэлиибин. Болдьоҕор туттуллубатах бултуур көҥүлү төнүннэрбэтэхтэр административнай эппиэккэ тардыллыахтара. Бу туһунан биологическай ресурсаларга дирекция сэрэтэн туран, күһүҥҥү сааһыттары бэрэбиэркэлээн бу ааһан эрэр ыйга 68 рейдэ оҥордо. Мантан 49-а ураты харыстанар сиргэ буолла. Инспиэктэрдэр бэрэбиэркэлии сылдьан хүрбэ аҕыс административнай кэһиини буллулар, ону таһынан 13 бултуур сааны былдьаатылар. Эмиэ оччо ахсааннаах бултуур тэрили туттулар. Күһүҥҥү булка буруй-сэмэ онон эрэ бүппэтэх, көҥүл ылан баран букатын туһаммат дьон көстөн, 186 боротокуолу толордулар. Балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн суоппардарга суолталаах кэккэ сокуоннар, уураахтар олоххо киириэхтэрэ. Ол курдук эрдэ чэпчэки уйуктаах транспорга техническэй туругун көрөллөрүгэр 82 пууну булгуччу бэрэбиэркэлиир буоллахтарына, үүнэр ыйтан ити пуун ахсаанын биэһэн биэскэ диэри аччатыахтара. Маны сэргэ техническэй туругун бэрэбиэркэлиир дьон массыына аанын астахха, таарыйдахха сэрэтэн тыаһыыр анал тэрил үлэлээбэтигэр, мотуоруттан арыы-сыа таммалыырыгар улаханнык наадыйыахтара суоҕа. Суоппардары үөрэтэр оскуола үлэтигэр эмиэ кэккэ уларыйыылар баар буолуохтара, мантан ыла саҥа уруулга олорон эрэр дьону элбэхтэ куорат иһигэр ыыттарыахтара. Ити оннугар анал былаһааккаҕа ыытар чааһы аччатыахтара. Билии күнүн көрсө Теплоэнергосервис тэрилтэ соҕотох аҕалар маҥнайгы кылааска киирэр оҕолоругар бэлэх туттартаан соһуччу үөрүү буолла. Тэрилтэ быйыл арыллыбыта 15 сылыгар дьүөрэлээн маннык үтүө акцияны ыытта. Онуоха киин куорат промышленнай уокуругун кытта бастаан ситимнэһэн, соҕотох аҕалар хайдах условияҕа олороллорун билистилэр, хас оҕо оскуола боруогун атыллыырын чопчулаатылар. Онон аҕыйах дохуоттаах ыалларга Билии күнүн көрсө дьоро түгэн тосхойдо. Быйыл юбилейбит буолар, акционерный теплоэнергосервис 15 сыла. Онон сылтаан былаана биһиги 15 көмө оҥоруохтаахпыт диэн биһиги бэйэбит ылынныбыт. Онно былааммытынан бу август ыйтан тэриллибит акцияларбытыгар на кону вот 1 сентября бу биир хаамай сүрүн акция буолар бу элбэх оҕолоох аҕаҕа. Сайыҥҥы үтүө күннэри баттаһа Ньурба улууһугар ыччат фестивалын тэрийдилэр. Манна республика, улуус көхтөөх ыччата мустан араас хайысхалаах былаһааккаларынан сылдьан билиилэрин хаҥаттылар, туһалаах сүбэлэри иһиттилэр. Лекцияларга, маастар-кылаастарга кытыннылар. Салгыы нэһилиэк ыччаттарын икки ардыларыгар хамаанданан түөрт түһүмэхтэн турар күрэх ыытылынна. Манна барыта тоҕус нэһилиэктэн 130 көхтөөх ыччат күөн көрүстэ. Күрэх кэмигэр бырайыактарын да көмүскээтилэр, үҥкүүлээн да ыллылар, итиэннэ көрдөөх сорудаҕы толордулар. Уопсай түмүккэ үһүс миэстэни маардар суруннулар, иккискэ аканалар таҕыстылар, оттон муҥутуур кыайыылааҕынан Антоновка ыччатын хамаандата буолла. Ото маннык фестиваль механыахпын ыччат түмэргэ наада билигин. Кыратык биһиги болҕомтобут, онтон эдэр ыччат болҕомтото социальнай сетьке, интернет өттүгэр маннык саҕарыйда диэхпин баҕарабын, маннык тыыннаахтыы сирэй көрсүһэн эдэр ыччат көрсөрө эбэһээт наада диэхин. Бу улуус баһылыга өйөөн улуус управлениета, молодежной политиканы управлениета бээлэрин хөптөөх хамсааһыны тэрийдилэр диэммин олох бигэ эрэллээх турабын. Үүммүт үлэ-үөрэх күнэ ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Марин, этэн аһарбытым курдук, бу Саха Республикатыгар ойуулуур дьүһүннүүр түмэлгэ Арт Сентябрь диэн бырааһынньыктааҕы программа буолаары турар диэбитим. Ол ону бүгүн сиһилии кэпсии сырдата кэллэ. Ойуулуур дьүһүннүүр түмэл методиһа Сардана Антипина. Үтүө сардан Сардана. Дьэ, бу ойуулуур дьүһүннүүр түмэл иһинэн олус элбэх тэрээһин ыытылларын биһиги билэбит. Холобура, бу балаҕан ыйын маннайгы күнүттэн түөрт күнүгэр диэри бу Арт Сентябрь диэн бырааһынньыктааҕы программа бэлэмнээбиккитти. Бу туһунан сиһилии кэпсээ. Түһэрсэрдэнэн бу балаҕан ыйын маҥнайгы иккис, үһүс, төрдүс күннэригэр Сахабыт сирин ойуулуур дьүһүннүүр түмэлигэр үһүс бүтүн Россиятааҕы «Поделись своим знанием» диэн акция чэрчитинэн Арт Сентябрь диэн бырааһынньыктааҕы тэрээһиммитигэр ыалдьыттары ыҥыра олоробут. Бу тэрээһиммитигэр ыалдьыттар бастакытынан Сокровище Третьяковской галерея быыстапкаҕа сылдьыахтара. Иккиһинэн Граттаж диэн мастер-класска кыттыыны ылыахтара. Тэрээһиммит бу этиллибитин курдук балаҕан ыйын бастакы күнүттэн төрдүс күнүгэр диэри икки сеансынан буолуоҕа. Ол эбэтэр күнүс 12 уонна 3 чаастан сурутуунан билет сыаната оҕолорго үс мөһөөх биэһэн, улахан дьоҥҥо сэттэ мөһөөх биэһэн. Уонна бу түгэнинэн туһанан бүгүҥҥү күнүнэн, билии күнүнэн республикабыт олохтоохторун эҕэрдэлээн туран биһиги түмэлбит сүрүн дьиэтигэр уонна филиалларыгар ол эбэтэр Габышев аатынан зарубежное искусство галереятыгар, Осипов аатынан хартыына галереятыгар аһаҕас аан буоларын биллэрэбит. Онно барыларыгар киирии босхо, барыгытын күтэбит. Наһаа үчүгэй сөп. Онтон бу Пушкинскай картанан үлэлиир эбиккитти. Манан хайдах үлэлиигитий? Биһиги Пушкинскай карта диэн федеральнай программаҕа биир бастакынан кыттыспыт түмэл буолабыт. Ааспыт сылтан бу сүрүн түмэлбит сүрүн дьиэтигэр уонна филиалларбытыгар 14-түттэн хүрбэ иккитигэр диэри саастаах ыччат экскурсияҕа, быыстапкаларга, квест-оонньууларга уонна мастер-класстарга сылдьыахтарын сөп. Пушкинскай картанан электроннай билет буолар. Ону ити госуслуги культура диэн сыһыарынан атыылаһаллар. Онно улахан ыарахана суох бэйэн дааннайдаргын хоруйаҕын, онно киирэн электроннай почтаҕын хоруйаҕын уонна оплатить Пушкинскай карта диэн баттыыгын. Оччоҕуна почтаатыгар эһиэхэ QR-код кэлэр. Ол QR-кодун кассаҕа көрдөрдөххүтүнэ кумааҕы билиэт ылан быыстапкаҕа киирэҕит. Онон. Онтон бу Третьяковскай галерея быыстапката биһиэхэ Сахабыт сиригэр үһүс төгүлүн бу бэс ыйыттан хаҕалаан турбута дии. Быйыл сайыҥҥыттан. Билигин туох уратылааҕый, туох саҥа сүүрээн киирдэний? Сокровище Третьяковской галереи диэн быыстапкабыт бу балаҕан ыйын 11 күнүгэр эрэ дылы турар, уже хабыллаары турар. Бу манна бааллар биллиилээх нуучча худуоһунньуктарын үлэлэрэ, живопись, натюрморт, портреттар уонна скульптуралар бааллар. Бу биллиилээх худуоһунньуктар үлэлэрин кытта ханна да ыраах Москваҕа барбакка, манна бэйэбит куораппытыгар Дьокуускайга көрүөххэ сөп. Уонна икки үйэ устата нуучча искусствотын сайдыытын кытта билсиэххэ сөп. Манна уопсайа биоһон хартыына уонна алта скульптура кэлэн турар. Манна бааллар холобура Айвазовскай Бурное море, Левитан Весна большая вода, онна Тропинин Золотошвейка, уонна ада атыттар. Сөп, онтон бу мастер-класс туһунан кэпсиир буоллахха, рисунок в стиле граттаж диэн мастер-класскыт. Бу граттаж диэн стиль хайдаҕый, тугуй ол туһунан? Ити олус интэриэһинэй ньыма эбит. Бэйэбит үлэһиттэрбит, худуоһунньуктар ыытыахтара. Граттаж диэн французскай тылтан переводтаатахха, хайа тардыы диэн эбит сөп. Онно холобура анал тууһунан уонна воскунан сотуллубут кумааҕыга хайа тардан уруһуйдууллар. Интэриэһинэй дии. Онно хас биирдии кыттааччы холобура ол бэйэтэ туспа кырыһыабай ойуутун да оҥорбут ойуутун дьиэтигэр илдьэ барыаҕа. Аа, наһаа үчүгэй Сөп, онтон бу тэрээһин тэрээһиҥҥэ хайдах суруталларый? Сайтка киирэн телефоммутугар эрийэн хоруталлар, эбэтэр кассаҕа кэлэ сылдьахтарын сөп. Сөп, онтон салгыы бу түмэлгитигэр туох саҥа тэрээһиннэр былааннаналларый, туох выставкалара саҥа сүүрээннэр баалларый? Билигин бу иллэрээ күн Саха сирин норуотун маастара, культура туйгуна Людмила Петровна Жиркова олус кэрэ сэдэх оҥоһуктарын быыстапката арылынна. Көрөөччүлэр балаҕан ыйын 18 күнүгэр диэри кэлэн көрүөхтэрин сөп. Уонна бу ый бүтэһигэр Чукоткаттан, музейный центртан муос оҥоһуктар кэлээри тураллар. Онно бу ый бүтэһигэр эмиэ биир улахан быыстапканы арыйаары олоробут. Тэрилтэ биирдэ күндү көрөөччүлэрбитигэр санатан этиэххэ, хаһан, хаһан, хастан хас мүнүүтэлээх тэрээһин программа буоларын уонна хайдах суруталларын өссө биирдэ сиһилии санатыахха. Арт сентябрь диэн программабыт икки сеансынан 12-тэн уонна үстэн миэстэтэ ограниченный сурутуунан уонна билет сыаната үс мөһөх биэһэн уонна сэттэ мөһөх биэһэн диэн эппитим курдук. Онон күндү көрөөччүлэр Арт Сентябрь диэн Саха Республиката ойуулуур дьүһүннүүр түмэл ыытар бырааһынньыктааҕы программатыгар бу балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн түөрт күнүгэр диэри баран көрүөххүтүн, кыттыаххытын сөп. Эрдэттэн сурутаарын бу манна этэн аһарбыппыт курдук төлөпүөннэрин нүөмэрдэрэ уонна сайтарын эһиги болҕойон истибит буолуохтааххыт. Сөп оттон Сардаана бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Аха, эйиэхэ ситиһиилээх уонна таһаарыылаах күнү баҕарабыт. Баһыыба. Аха, күндү көрөөччүлэрбит салгыы баран иһэбит. Ол курдук Амма улууһун бөтүнүттэн төрүттээх норуот скульптора Владимир Левин элбэх пааматынньык, өйдөбүнньүк бэлиэлэр ааптарынан биллэр. Бу сайын үһүө буолан Бороҕоҥҥо Майаҕаттаҕа Майаҕатта Бэрт Хара Лөгөй Тойон образтарын оҥорбуттар. Онтон билигин уолаттар Аммаҕа өссө биир улахан үлэни ылсан, бу олохтоохтору үөрдээри бэлэх уунаары сылдьаллар. Ол туһунан салгыы кэлэр сюжетка көрүөҕүҥ. Илиилэрин иминэн тутан хабан имэрийэн, хас биирдии уобараска илиилэрин сылааһын иҥэрэн, скульптор уолаттары субу курдук оҥорон, чочуйан таһаараллар. Кинилэртэн биирдэстэринэн Аммалар бэйэбит уолбут худуоһунньук идэлээх Владимир Левин буолар. Владимир айар-тутар, уруһуйдуур талаана аҕатыттан Степан Яковлевичтан бэриллэн, күн бүгүн биир дойдулаахтарын араас оҥоһуктарынан үөрдэр. Кырдьахпыттан пластилинбы сөбүлүүр Онно туох таҕам уруһуйдуур бэйэтэ худуоһунньук иинтэ. Онтон онно баппытым буолуо бэһиндиэххэ. Уонна бэйэм тоҕуһун үс сыллаахха Амнаа физическэй училище үөрэммитим, тоҕон алтаа бүтэрбитим. Ол кэттэн оскуола үлэһитим. Бастакы үлэ буолла Павлов Ильян диэми однокурсник. Кини кытта аҕам бүүстэн оҥорбут туохха Бөтүҥҥэ турар клуб кини аатынан буолбута онно бастакы үлэбит оннук этэ. То Ильян уже оннугунан дьаттаммыт иһин ырааппыт этэ чалга. Ол кэттэн буллаана ити туох саллааттар оҥорбут площадка турар пушка. Онтон Лөглө бөҕөнү Бөтүҥҥэ. Онтон фонтан, икки фонтан. Владимир Бунина Чороон Үрбэ биирис үйэ сахалыы иһит-хомуос оҥорор компанияҕа өр сыл үлэлээн, уопутуран, билигин араас оҥоһуктар, өйдөбүнньүк бэлиэлэр ааптардарынан биллэр. Чороон 21 веккэ үлэлээбитим. Ону фарфоровай заводка Кытайга хас уонтан тахха үлэлээбитим. Ол кэттэн манна кэлэн бу аныгы ыстабын кытта манна оҥорунан дьарыктанаммыппыт. Тамана ханым булла туох кыргы сувениркалар оҥортулугун. Ити бороҕоҥҥо кубоктарын оҥортулаабытым. Аны Кытайга оннуттан кыыс Амманыйантан студенткаларын оҥорооччубун. Владимирдаах бу сайын үһүө буолан Бороҕоҥҥо Майаҕатта Бэрт Хара уобараһын оҥорон бар дьон биһирэбилин ылбыттара. Онтон билигин Амма нэһилиэгэр өссө биир улахан сакааһы бүтэрээри үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Бу нууччалыы кэлиилэрин сахалар көрсө тураллар диэн. Оннук курдук буолуохтаах композиция. Уонна размерен барыта натуральный киһи буолуохтаах диэн. Там фотозона курдук. Дьон кэлэн хаачыска түһэллэр эйин. Каркастаан бараммыт бу сеткалаан бараммыт сиэмэнинэн бетоннаан сыбаан оҥоробут. Ол кэнниттэн буолла краскалаан уонна пропиткалыы диинтэ. Эрдэттэн эскиз оҥоробут. Онтон буллаана ата похода отон бэйэтэ таххан иһэр. Көннөрөҕүн табыллыар дылы элбэх үлэ барар. Бу көһөн иһэр дьоннор маллара-аһаллара, тэлиэгэлэрэ, аттарын сэргэлэ барытыннык оҥоһуллуохтаах. Сыана маннык үлэлигэ эски анатомиятын көрөбүт хайдах буоларын үөрэтэн уҥуох. Скульптордар бу дьоһун бэлиэни балаҕан ыйын 11 күнүгэр Амма Солобуодатын дьоро тэрээһинигэр олохтоохторго бэлэх уунуохтара. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит бүгүн балаҕан ыйын маҥнайгы Билии күнэ буолар. Онон бу күнүнэн бырааһынньыктааҕы күнүнэн барыгытын итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Биһиэхэ олус истиҥ эҕэрдэлэр көтөн түһэллэр. Ол курдук күһүҥҥү үтүө сарсыарданан Билии күнүнэн күндү тапталлаах сиэммитин Слепцова Сабинаны үөрэх-билии аартыгын арыйар оскуолаҕа барар күнүҥ үүммүтүнэн эҕэрдэлиибит. Үчүгэйдик үөрэн, билиилээх, көрүүлээх киһи буола улаат. Сунтаар Маар Күөлүттэн эбэҥ, эһэҥ диэн олус истиҥ эҕэрдэ кэлэн түстэ. Ону тэҥэ күндүтүк Күндүтүк саныыр учууталбар Клавдия Егоровнаҕа үөрэх-билии күнүнэн эҕэрдэ улаханын ыытабын. Үөһээ Бүлүүттэн үөрэнээччиҥ Сэмэн диэн олус үчүгэй эмиэ эҕэрдэни ааҕан иһитиннэрдим. Сиэммитин Айхаанчыгы оскуолаҕа оскуола боруогун атыллыыр бастакы күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит, дьоллоох оҕо сааһы, доруобуйаны, туйгун үөрэҕи баҕарабыт. Эбээлэриҥ эһээн диэн ыыталлар эҕэрдэлэрин. Салгыы билигин биир сюжет көрүөхпүт. Ол курдук ханнык баҕар үөрэнээччи саамай наадыйар мала оскуолаҕа туттар суумката буолар. Үөрэх дьылын устата кэтэр сүгэр суумката хайдах буолуохтааҕын бу туһунан сиһилии кэлэр сюжетка көрүөҕүҥ. Оскуолаҕа илдьэр кинигэлэри, тэтэрээти уонна да атын таһаҕаһы таһарга оҕолор суумка арааһын туталлар. Онтон саамай билэрбит, оҕолорбутугар туттарарбыт рюкзак суумка буолар. Рюкзагы үгүс төрөппүт ордорон ылар. Тоҕо диэтэр бу суумка оҕо сиһигэр, тоноҕоһугар таһаҕас ыйааһынын ноҕуруускатын дьүөрэлээн биэрэр. Ол эрэн рюкзак оҕоҕо сөп түбэһэригэр анал ирдэбиллэрдээх. Ону көрөн сөпкө талан ылыахха наада. Күндү төрөппүттэр, эһиэхэ туһаайан, оҕолорбут оскуолаҕа баралларыгар мин эһиэхэ тус сүбэбин биэриэхпин баҕарабын. Бастатан туран, рюкзак размердарын туһунан. Рюкзак бэйэтин суона оҕо саннытыттан суон буолуохтаах. Рюкзак уһуна оҕо сиһинээҕэр уһун буолуо суохтаах. Лямкалара 3-4 сантиметр суоннаах буолуохтаах. Онтон кыараҕас буолбат. Ойоҕосторугар обязательно икки сиэптэрдээх буолуохтаах. Ол сиэптэрэ буоллаана аһаҕас буолуохтаахтар. Туох да хаппааһуох, кнопката суох буолуохтаахтар. Рюкзак обязательно биир тутаахтаах буолуохтаах. Онтуката буоллаана хыл устата быстан хаалбат үчүгэй биир тутаахтаах буолуохтаах. Уопсайынан государственный стандартынан рюкзак бастакыттан төрдүс кылааска диэри үөрэнээччилэргэ ыйааһына 800 грамм буолуохтаах. Онтон төрдүс кылаастан үөһэ үөрэнээччилэргэ биир киилэттэн ыарахан буолуон сөп. Бу сүбэлэри туһаннаххытына оҕо сааҥкатыгар куһаҕан дьайыыны биһиги оҕурэтэбит уонна оҕо сиһин тоноҕоһун доруобай доруобай сылларга хаалларабыт. Ону таһынан хас биирдии оскуола үөрэнээччитин суумкатыгар хайаан даҕаны хараҥаҕа тыгар анал бэлиэлээх буолуохтаах. Оннук бэлиэ сорох рюкзакка бэйэтигэр баар буолар, оттон суох буоллаҕына бэйэҕит атыылаһан оҕоҕут суумкатыгар тигэн биэрэҕит. Бу бэлиэ хараҥаҕа сырдаан суолга киһи баарын биллэрэр. Астра Скрыбыкина, Арсен Степанов, Александр Слепцов, Катерина Азарова, Саҥа күн, Дьокуускай. Бэйэ-бэйэбитигэр үтүө сарсыарданан дэһэр бириэмэбит үүннэ күндү көрөөччүлэр эһиги Саха көдөрөр иһитинэр компания сарсыардааҥы саҥа күн быһа эпииригэр холбонон олороҕут. Салгыы биир эҕэрдэни ааҕабын күндүтүк саныыр кэргэммин, оҕолорум ийэлэрин Александра Дмитриевна Кононованы төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибин. Баҕарабын доруобуйаны, дьолу-саргыны, куруук үөрэ-көтө сырыт уонна тапталлаах оҕолорбун билии күнүнэн Ильдары, Аиданы, Виолеттаны эҕэрдэлиибин. Таптыыр аҕаҕыт Иннокентий диэн наһаа үчүгэй эҕэрдэ кэлэн көтөн түстэ. Салҕыы барабыт Дьокуускай куоракка олорор үлэлиир тапталлаах күндү оҕобун Дария Ефимова Филиппованы төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибин. Дьолу, үөрүүнү, сир үрдүгэр баар бары кэрэни, үчүгэйи баҕарабын. Сиэним Миша маҥнайгы кылааска үөрэнэ киирэр кэрэ-бэлиэ күнүнэн өссө биирдэ үөрүүбүн үллэстэбин диэн наһаа үчүгэйдик бэйэлэрин эҕэрдэлэрин эмиэ ыыппыттар. Аһаа, салҕыы баран иһэбит. Күндү кыра сиэммитин Морук Сашаны төрөөбүт күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит, баҕарабыт доруобуйаны, үтүө киһи буола улаат, эбээ Антонина, эһээ Коста Мэҥэ Хаҥаластан Ороссолуода сэлиэнньэтиттэн диэн эмиэ. Наһаа үчүгэй эҕэрдэ кэлэн түспүт. Ол курдук бүгүҥҥү төрөөбүт күннээхтэргэ эмиэ кыттыһабыт, эһиэхэ ситиһиилээх, үчүгэй умнуллубат күнү баҕарабыт. Пособие ааҕыллыытыгар хамнас орто кээмэйэ хайдах суоттанарын итиэннэ аҕыстарыттан 17-лэригэр диэри саастаах оҕолорго көмө харчы сайабылыанньатын госуслуга портал нөҥүө хайдах сыыһата суох биэрэр туһунан сиһилии салҕыы Даайа Барашкова билистэ. Көрүөҕүн. Үс үстэртэн хэттэригэр диэли, аҕыстан хэттэригэр диэли уонна оҕо кэтэһэр дьахталларга заявлениены биэрэх ыйыттан түөрт ыйын инники 12 ыйдааҕы доходун ылаллар. Эһиэхэ анаан таблица бэлэмнээбиппит, заявление ханнык ыйдарга биллэргиттэнэн көмө харчын кээмэйин суутугар ханнык ыйдааҕы Холобур, заявлениетын бу ыйга биэрбит буоллаҕына атырдьах ыйыгар, биһи буоллаҕына муус устар сүүрбэ биир сылтан кулун тутар 22 дьылы доходун ааҕабыт. Балаан игэр биэрбит буоллаҕына ыам ыйы 21 сылтан муус устар диэли 22 сыллаахха диэли доходун ылабыт. Маны тэҥҥэ аҕыстартан уонна эһэттэригэр диэри көмө харчыларын туһунан тоҕолоон этэр буоллахпытына, госуслуга нөҥүө заявление биэрэргитигэр үксүлэрэ бэһис разделга сыһаллар. Ити буоллаҕына дополнительные сведения семье диэн. Онно буоллаҕына холобур оҕолор студент буоллахтарына, очно форманы үөрэнэр буоллахтарына, ону толорааччылар, ону толоруохтаахтар. Онтон буоллаҕына Сорохтор кимилэрин курдук 18 оҕолор 11 кылааска үөрэнэр. Олор буоллаҕына куолаа үөрэнэр буоллахтарына итини билэтиэ уохтаахтар. Ону этээриҥ гыммыт. Онно буоллаҕына холобур ити заявлениены толоруоххутун иннинэ портал услугатыгар сөпкө болҕомтоохтук ааҕатыгар көрдөһөбүт. Онно ситэ толоргутугар тохтуугут. Онно өссө маннык туох диэн баар. Холобур, заявление биэрэргитигэр материнскай капиталынан тылыбыт дьиэлэри социальнай көмөннөн туох эмиэ ити заявление толоругар эмиэ галочка туруорааччылар. Ол был сыыһа. Ити буоллаҕына, холобур, элбэх оҕолоох ыалларга эбэтэр буоллаҕына социальнай көмөннөн бериллибит дьиэлэри ол ол онон ылбыт буоллаххытына ол ти разделы толоруохтаахтар. Биһиэхэ олус буһастарда, олус истиҥ тыллаах илдьит бөҕөтө, эҕэрдэ бөҕөтө кэлэн түһэр. Ону хайаатар даҕаны аһаҕас эпииргэ манна эһиэхэ ааҕан иһитиннэрдэхпинэ, тириэрдэхпинэ хатанар диэммин билигин өссө биир иһитиннэриини ааҕабын. Үөһээ Бүлүү олохтоохторун Светлана Владимировна уонна Александр Васильевич Ивановтары бүгүн биэс сиэннэрэ бастакы кылаас аанын атыллыылларынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт туйгун үөрэҕи, доруобуйаны, билиини, көрүүнү үөрэхтээх дьоһун үлэһит буола улааттыннар. Барыларын сыллыыбыт, кууһабыт, аймахтара диэннэр олус үчүгэй, кырдьык даҕаны биэс сиэн бүгүн бастакы маҥнайгы кылааска барара эриэккэс түгэн буолар. Салҕыы барабыт. Бастакы күүтүүлээх улахан кыыспытын Саргылаананы аанньалын күнүнэн эҕэрдэлиибин, баҕарабын туох баар кэрэни, сырдыгы доруобуйаны, эҕэрдэни, эҕэрдэни кытта Чурапчыттан ийэн диэн олус үчүгэй эмиэ эҕэрдэ кэлэн түһэр. Дьокуускай куораттан күндү тапталлаах кэргэммин аҕабытын Андреев Сергей Михайловыһы төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит. Билии күнүгэр төрөөн элбэх уһулуччу билиилээх эбиккин. Доруобай, дьоллоох буол, үлэҕэр ситиһиилэри таптыыбыт, сыллыыбыт диэн Дьокуускайтан Андреевтар бэйэлэрин эҕэрдэлэрин ыыталлар. Дьэ бу курдук бүгүҥҥү сарсыардаҕа төһө кыалларынан ыыппыт эҕэрдэлэргитин ааҕа сатаатым. Онтон күндү көрөөччүлэр өссө төгүл Билии күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Бүгүҥҥү күҥҥүт барыгытыгар ситиһиилээх, таһаарыылаах буоларыгар баҕарабын.